Sefydlwyd adolygiadau dynladdiad yn y cartref DHRs yn 2011 o dan ddeddf camdriniaeth yn y cartref trosedd a dioddefwyr 2004. O dan y ddeddf, disgwylir i ardaloedd lleol gwblhau adolygiad am yr asiantaeth i ystyried yr amgylchiadau a arweiniodd at farwolaeth o ganlyniad i gamdriniaeth yn y cartref ac i weld os oes lle i wella'r ymatebion. Y pwrpas yw i bob carfan perthnasol ddysgu'r gwersi er mwyn gwella'r ymatebion i bob dioddefwr o gamdriniaeth yn y cartref ac yn y pendraw i atal marwolaethau cyffelyb yn y dyfodol. Let's look at this honestly and fearlessly. There is a recurring homicide rate in this country. It's broadly been the same, two women killed a week for the last 11 years on the Home Office statistics. You know, whatever happened before hasn't worked, hasn't been preventing these murders. Mae'r ffilm yma'n amlinelliad byr o broses DHR a'r prif themau neu wersi i'w dysgu o'r DHR sydd wedi cymryd lle hyd yn hyn. Mewn achos o ddynaddiad yn y cartref, dylai'r heddlu lleol roi gwybod i'r Partneriaeth Diogelwch Cymunedol, CSP, sydd yn gyfrifol am sefydlu DHR. Gall unrhyw swyddog proffesiynol gyfeirio dynladdiad yn y cartref i'r CSP os ydynt yn credu bod gwersi pwysig i'w dysgu am gydweithio rhwng asiantaethau. Cadeirydd y CSP fydd yn penderfynu os yw DHR yn cael ei sefydlu trwy ymgynghori gyda phartneriaid lleol. Bydd y CSP yn rhoi gwybod i'r swyddfa cartref am eu penderfyniad fydd yn cael ei arolygu gan banel safon sicr. Dylid sicrhau bod y teulu yn derbyn y gohebiaeth ynglyn â'r penderfyniad. Sefydlu'r panel adolygu os yw'r DHR yn cael ei greu. Penodi'r cadeirydd gan y panel i reoli ac i gydlynu'r broses ac i gynhyrchu'r adroddiad terfynol. Aelodau o asiantaethau statudol lleol a gwirfoddol bydd ar y panel sydd yn gyfrifol am yr adolygiad dynladdiad. Byddant yn ystyried beth ddigwyddodd ar hyn all fod wedi ei wneud yn wahanol. Byddant yn gwneud hyn o fewn ffiniau a modau gorchwyl sydd yn berthnasol i'r achos arbennig hwnnw. Mae gofyn i'r heddlu, awdurdodau lleol, y gwasanaeth profiannaeth, awdurdodau iechyd strategol, ymddiriedaethau gofal sylfaenol, byrddau iechyd lleol ac ymddiriedaethau gwasanaeth iechyd genedlaethol gymryd rhan yn y DHRs. Mae'n bwysig bod sefydliadau eraill yn cael eu hystyried megis cymdeithasau tai, landlordiad cymdeithasol, y gwasanaeth carchardai, meddygon teulu, deintyddion ac athrawon. Dylid gynnwys hefyd y sector gwirfoddol a chymunedol ynghyd â theulu ffrindiau cyflogwyr a chydweithwyr. Family and friends may have unique insights into why, you know, what was it like living with abuse? They will have a different perspective. Ond, prif werth DHRs yw dysgu'r gwersi. Mae'n bwysig bod gan swyddogion proffesiynol ac yn arbennig rhai sy'n gweithio mewn gofal iechyd ddealltwriaeth clir o beth yw camdriniaeth yn y cartref gan fod dioddefwyr camdriniaeth yn defnyddio'r system iechyd hyd yn oed pan fyddant yn osgoi sefydliadau eraill megis yr heddlu neu'r gwasanaethau cymdeithasol. Mae rhannu gwybodaeth a gweithio am yr asiantaeth yn anfodol er mwyn deall y risg i ddioddefwr camdriniaeth yn cartref ac i'w plant. Dylai fod yn bosibl i swyddog proffesiynol wneud penderfyniadau ar sawl gwybodaeth a rannwyd ac yn seiliedig a ddealltwriaeth cyson o risg. Gall camdriniaeth yn y cartref ddigwydd ochr yn ochr a gofynion cymhleth eraill megis camdriniaeth rhywiol, camddefnyddio alcohol a sylweddau a salwch meddwl. Mewn rhai achosion, mae'r pethau hyn yn rhan a natwr o gyflawni neu brofi camdriniaeth yn y cartref. Trwy canolbwyntio ar ddelio gyda un o ofynion y cleient, mae'n bosibl i asiantaethau fethu ystyried sut mae gofynion y cleient yn cysylltu â'i gilydd. Mewn sawl achos mae dioddefwyr angen ymyriad aml asiantaeth, aml arbenigol sydd yn ystyried ei gofynion mewn ffordd holistig. Mewn pob achos ble mae plentyn mewn perygl o niwed, dylid cyfeirio at y gwasanaethau plant. Mewn cartrefi gyda plant, ble mae camdriniaeth yn y cartref yn bod, mae'n hanfodol nad yw'r effaith ar y plant yn cael eu hesgeuluso. Nid oes dim gwersi newydd yma. Mae'n sy'n adlewyrchu adborth gan sawl swyddog proffesiynol dros y blynyddoedd a'r mathau o wersi y dylem fod neu dysgu trwy ddelio gyda plant ac adolygu achosion difrifol.
Fel pobl broffesiynol, mae'n hanfodol ein bod yn defnyddio'r gwersi hyn i ddeall mwy am ac i newid ein harferion. If we can bring professionals to the table to really experience the emotion, you know, bring it on, really experience the depths of the loss and what's going on here, maybe that can help them, you know, to feel empowered to make changes.